Lhagao Theng thuphon, 21st December 2024 nia hin simdoh kit ing kate. Ka nam deilhen nahiu nanghon nakihet them pouvin, keiman nangho nahoi naphat jiuva kalhen nahi pouve. Israel kalhen dingin keiman aphat jiu le achonphat jiuvin kalheng pon, apu apateu Abraham chonphatna le kathupeh jeh a achon jeh a keiman kalhen ahi. Hiche banga chu nangho nam mite jong napu napateu chonphatna jeh a keiman kalhen nahi bouve. Namdang hon nahin otchat diu ahi. Hiche hi nangho nam sunga ahethem lou naum uvin, iti eiho nam bou atuma Pathen in eingailut diu ham tin nagel uve. Nangho phatna jeh le chonphat jeh a kalhen ahipon, napu napateu khat le ni kitahna jal a kalhen nahiuve. Nangho um kipana le lungmonna keiman ladoh ponge. Ka o ja a tahsan ho mihampha nahiuve. Keiman hiche tahsa dinga go a phattheina ding bouva kalhen nahipouvin, tonsot a hinna nanei theina diuva kalhen nahiuve. Ka o ja ho mihampha nahiuve. Ajeh chu kelngoi apu o ja lou amanthah ji banga, ka o ja theilou ho mangthah ding ahi. Tunin ka o naja thei tauvin mihampha nahiuve. Tunia nathohnau le napanlahna ho hi khonung tengle phattheina nachan diu toh tekot hoi ahipoi. Tunia ka o tahsan nangho lah a jong kaphattheina changa simpan jong naum tauve. Alolhing jong naum pan tauvin, khonung tengle nachan diu ahi. Tunia natohnau toh nahinsit diu ahi. Natu nachateuvin hiche phattheina hi hoiya hung kon ham tia ahin khol diu, chutengle hingjing hatchungnung Alpha le Omega Pathen phattheina a kon ahi ti ahin muchen diu ahi. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Pathen thangvah in umhen.